Che ve uvin lang, upi kache uvin, pai le pai ho toh. Tuni hi kei jong upi kache pan dan tan tin. Atila. Hoi! Enge, enge. Tila video kan sem patna mun hilou le, upi kan tou jina mun a chu upi hung tou kit ding kating tuni a hi. Lai kona chu video kan sem pan kadi hin tin. In langa um dinga ka fit tapon. Upi che dingin. Ei lheng doh tauvin. Upi cheng kating. Lampi jong imacha ati hi. Boina imacha um poi lampi jong go set. Lai ho hi. Ibola tui kive ham tile, acham jeh a tui kive ahi in. Video sem kin ting hi jot man nau. Le. Chi ini dalha pe ko loi hon. Oi ha. Si. Ini dalha pe uvin. Lunghel bon um e. Upi kiche khat lou hi in. La kona video sem kin kating apatna, apatna. Chani gei ve kating kitem ve. Kimanchah nau hi. Angai nep pou hitin. Ngai nep kati le. Amai mai ahi di mong koi pou hitin. Ahi di mong ahi poi e. Ahi chu. Boina ito thei u. Hahsatna ito thei u ahi in. Atou di mong ahi amaho atou lou koi tou dam ti ana gel lou diu. Tia chu ngai nep pou hitin. Video kan sem kit le bula pat chan ve kit ute. Sopi nu na hung jao mai thei, na gari hung jao mai thei hin. Okay, okay. Veleu chun video kan sem pat. Video ka sem jina mun ahi in. Lai mun ahi. Tuna hi. Kei ka tou kit ding hin. Chule lai mun jong hi. Golai hi in lai hi. Golai lai ta hi kei min. Tua kei Samsau ho min ka put pen hi. Asa uvin. Kei golai hi ati u hi. Setna, set dunga kihou tung leu. Ama golai ati uvin, kei min sei ji uvin. Ahi chu kei laiya kan ha tou jeh hi, kei golai dan a um ahi tai. Chule tuni hi, video khat cha ka pui lou ve hi. Video khat cha ka pui lou vu. Abana kihou loi ho. Samsau ho ngen kahi uvin. Video khat cha kipui lou. Samsau ho ngen kahi uvin. Tia chu tuni a hi. Ka pol ala deu dan hi. Okay, okay. Lai veleu chun. Coming soon hi. LALA kisun in a. Thingphung a ka tou jina golai a chun kamin kisun in. Kamin gei a eisut peu hi ka lou. Lai hi, lai golai hi kei min a um ahi e tua hi. Kei min a um a. Upi touna mun. Tuni le Shirui Lily Festival thong sei hitin. Ukiang ne hon. Itobang a warning ipi u ham, ti hong sei hitin. Okay, okay. Video ka sem le mana ve hite. Lunghel um e. Long ka lunghel le ka che louna hi. Lha 10 lang di chat hong hi tan tin, upi ka che louna hi. Ni ka che pan. Okay, okay. Masanga thingphung a hi jou kana seina. Thingphung na hi la uvin lang, pho gop uvin lang, na om min diu. Na pho gop diu ting le, tui a na hal diu, don lou ti mata kan lou de, kan a kan lou ka tin thingphung lai jong ka pha e. Comment ve le, mala thi dan chu, na in ka mai ni hi ti loi. Thutah ka sei sa uva, mi usun phatah lungtah ngai uva, sei nai macha kan lou de ka ti le, lo hang ka mu uva. Lai thingphung e. Ka nui je. Tulai min in ha text in, WhatsApp message in ha text in number keu ho a khet kha lou min in ha text in tin. Aban le ipi sei uvam ti le, Shirui Lily Festival a Meitei ho che ding ahin, ahin. Hilai a khu Meitei ho che ho khu, Kuki te ahile na, eiho Samsau ho hen lang VV ho le asuboi disturb aum le kiang ni hon, kihon ka tham diu ahi atiu ahin. Tua khu min eiha hovin, tu ka la hi in ha text uvin. Imacha kilou vanga, in text ho kho tia sei u ahi. Sir pa, Shirui Lily Festival a, esan ho che diu ahin, ipi ti kigot na nei uvam in ti jiuvin. Kei chu imacha kahi lou. Thingphung kihile. Kho sunga thingphung hile vang kei hi ale, amunga ale. Aji adon tha kahi, ahi in. Ka thunei lou dan, ka pha, ka thuche lou dan chana. Chi chu ahi in. Min kineppi ta, ipi ti pan la, na la din ti vam in ti jen. Adonbut ji kei ji pon. Athu khu hita a gel le, Shirui Lily Festival a, san ho chi du. Shirui Lily Festival kiti chu thinglhang a um di hi in na, thinglhang hi in tin, thinglhang a eiho gam a um di hi in. Lai chu san ho phaicham a kona hung di hi uvin. Hiche a hung ho khu ipi ti, ipi lo ding hilou le, iti kigot na nei uvam eiti jo hi in. Ken chilang chu kihe pha pon. Chu chu lamkai din ho in he uvin tin, keiho chapang hon imacha kihe pouvin. Min kineppi ta, iti daha, nam natong khat, nam natong ilou le, iti a, samsau khat khi a chu min eidoh jong hin tin, ahi ken adonbut ji kei ji pon, ibol du hi, ibol du hi kaga tipi ji in. Ahin, Shirui Lily Festival kimanna di khu amun jong kei jong kahe poi, chule a date jong kahe poi, iti nia kimang dam jong kahe lou, amun jong kahe lou hi. Chuchu thu min kikoi tale, tua, U Kiang ni hon, thu asei khu, angei pon. Shirui Lily Festival a san hung ho min nasu, asuboi uva ahile, keihon kabol u ahi tiuvin na. U Kiang ni hon, iha tham lheh jeng uvin. Shirui Lily Festival a, festival kimanna dinga um ho, loi ho, samsau ho hen lang, VV ho jong le nahon, akingaitopi mai uvin lang. Ilang ham jong kei e. Ahi chu U Kiang ni ho lhang hi ding kagingmo in. Ukhrul ahilou le Tamenglong lang chu hi mai thei in tin. Akimanna di chu. Langa loi um ho, loi le pai um ho in ana kivetdoh pi uvin lang. Nanghon, na kivetdoh pi uva, na pat leu, langa keiho jong ready sa keive, kikochai sa, keiho jong U Kiang ni ho kamu nom pouve. Ahi tia kavet nom lou ahi in. Apan ding ikisoh u ahi in tua hi amaho te ho hi. Thuse pan ding, thusei khel ding, mi va pan ding, mi that pan ding ikisoh u ahi in. Khat in mi asuhkhah le gal kipan chet ding alha in. Tia chu, na pat leu, kigochai sa, apan ding sa kahi ve ti chu, ana he uvin lang, loi le pai hon. Shirui Lily Festival ji jong chu inan din hi jong le laiya, esan ten amaho kin umpoi e, Shirui Lily Festival thinglhang a aman uva hung du kin umpoi e. Ana tou pha vo, lampi na, ana tou tan pi la ana kap uvin. Aban, keiho aban jom na uvin e. Keiho chu lamkai ho jong. Ahi ta sei sa tua hi esan ho kitham lou ding. U Kiang ni ho jo tia ta min. Iti da U Kiang ni ho. Aphat lou dan hi khesoh kei a hi music mo chu kum ta lungnom lou hi in masanga ong gal ini sao hi a chu. Apan ni bou hi khon bou kapat nom lou hi ji chu. Keiho kapat leu ho Kanggui to, Lamka chut man lampi atan ding, ahi, atan ding jeh a keiho kapat nom lou ahi in. Chi tan ding kadei lou jeh a. Thip be be a kon ipi seng na thip be be a kium ahi in. Apan khat um leu chu, na nung kijui de. Na kinung ngat lou du ahi ti chu. Iga kisei ve. Ma sopi u le nao hon kinepi tata, in tek ji uvin, thu an sei ji uvin. Ka koma message in thot ji ho jong hi. Kin mo mi khom chang pon da kati ji chu. Ache khu vet le, ache a chi thei u hi. Kei chapang koma sei dinga lom chi khat cha mi lou hi. Ai amon ngam sung tai lou le. Kinepi ta an thot hi in tin kin la lon ji khe lou. Ka sim jong le ka sim doh jong khu. A reply ji khe lou tai. Thu kisei ho khu agil thei dan nan khu. Sei di khe ji pon. Ei chapang nung ya, bol hi, bol hi ga kichai sa ji hi. Nge, lunggel ga sei hi, lunggel ong hi na ta ta ong hi. Okay, okay. Oh, lai ai pa min. Esan hon du cha lheh uvin te. Nalha video ka vet le ai pa ho nao khat ka mu in. Themcha cha nao cha mu uvin. Ho ka ma cha la ning chet hi in. Lu cha dan lan he. Mai kha nao cha. Thing ha mi ne kha ta le. I lampiu jong ka che kha lou khel. Nala nam gam tan. Ahin. Veleu chun song tamin. Go jong le gari ho ga ki on ding, gari ho ga sign ding hi ta poi e. Ning kuma lai dunga hi gari kha son in. Ahin, ningkum mama a chun song akichung in. Hilangkai ho, defense ho lamkai na song kisun in. Gari ol um dinga song kisun jeh a tun tukum a hi. Go ha jong le gari kison tapon tin katahsan e. Chuleh chun gari kison talou ding katahsan e. Free thet le smart thet fresh na lhai lou ding ahi. Okay, okay. Kijamna ding, touna ding ga kilo hi. Thingphung hoi tah tah, aji ka ga sih na hin. Thingphung a nom a sa tau hen lang. Agum kiva to le bon jong nen in, to jong nen in bon a um in. Thingphung do ka ga sih hi. Lampi u chu che hi in. Okay, okay. Aman ka suhtheng peh tauve, imacha boi lim tapoi. Mi touna thei jouse jong ka suhtheng uvin. Imacha boi um hih e. Lungneo hih uvin. Tua kon a free thet, smart thet le fresh thet, smooth thet na lhai lou tina ahitai. What a beautiful moment a. Okay, okay. Khu ipi boi ham. Gari ho, horn a me me uvin ka ga ve le hi. Hiche lampi ho neo jep ma hichu. Lampi ho neo jep jeh a hi. Kipel mo hin tin, horn me me a ga ve the. Ken tuni hi langkai hi kan ha focus pon ahi chu. Ka loi ho jong um jeh a chu. Ken choi ka ha focus be pon tuni a hi. Okay, kipel mo hi dan he. Horn a me khong, me khong jeng uva. Okay, okay. Damsel a, lungtup tah a kitalui la. Lhai leu. Apha jeng e. Nge. Eiho, kijot nau highway ahi in che. Long gari khat kingan. Highway u chu. Lai hi, ahi in. Ahin, akom chan a hi. Sa chan a in kisa gu ham ipi ti ham. Song ho nel ho kikai, akai hi u kiang ne hon. In sa gun ha, ipi bol gun ham khe talou. Hoi ta fencing ho kisem a. Lai dunga in sa leu vang chu. Laiya i lampi u hi. Eiho thu si kicham lou le tina hi. Mi kho lai, mi kho sung lai ta, hung lhai ding a hung lhai ding hi. Long gari kho si, asi ba hin te. Da kang de da men. Nisa jong sat hai dai ta hi. Pung 1 ti ho hin tua hi. Tuni chu gari tam e, aji um e, gari chu, lai jong kipe horn. Baya sung bang horn jong chu ahivang a ken. Ya, video kap bang kilinga ka comment. Aji chu. Silaiya ka tou jina chu video ka sem na ka ti vang a ka tou jina chu kha um tapon. Touna di hoi macha um tapon. Langa hi, ka kichon doh hitan. Nge, mi thil in pupi jong um in ahin, amaho toh ka kimuto tapouve. Kum na ma hi network hoi hi in ka kihou ma ji um pon. Kimuto tapouvin. Numon se hi vin lang. Thil in pupi jong chu ka kipah e. Thingphung a Kuki. Sa ba se ho banga. Nga chalai ahi. Thip be cha ka tou le lai uicha khat hung in tin. Ti lhaya imu lou. Ka thal ka kila ka kigin na na cha. Min an sol ham na, ahilou le. Mi tung ham ti cha khe lou hi a cha. Uicha su sa be le nga wal le ya cha. Smart thada ga kigin ka le jong cha cha. Eva nung langa. Nga la kuma cha la hung di lou. Hichun. Uicha chu an som sa tam ka ti hi chu. Chuve leu chun lai masanga mur kho. Esan te suhtuh tua kana gep ma suhtuh tua kana kap nau mur chu hilai kho. Tua hi gam a ka nam in. Gam a ka tan theng set. Ka hong ka, langau ka che lou nau hi. Lha thum lha li lang tan ti. Chai le nga kha via operation ka bol uva, chi khel khel chu chi kha ta lou hi. Nui le nga ma kho. Nui le nga ma kho, spy um ya kho, ka ta, kho ti ta thu agin ji lou ya cho. Chi chu theng kha ta lou. Lai agi nau, agi nau kha nau che lai mul hi kit. Masanga mol kho. Live kikap tona mun mong mong va. Melse mong mong lai, lai jong a meichang kisulut jat. Thil kisusi jat, thil kiladoh jat, melse mong mong lai a. Okay, okay. Nisa lang hitai e. Nisa lhum kon hitan. Nisa lhum kon film ho kati poi e. Atah tah pa kasei e. Nisa lhum kon hitan. Ikhat. Igam u hi veleu chun. Igam u hi veleu chun. Tua hi hoi e. Ahing set jengin. Ivet vet na lang jong scenery hoi a hoi jeng ahi e. Tuna dinga OP akichai tan. Pung 4 ahi tan tua hi. Nisa san lheh vang a pung 4 tai. Pung 4 ahi tan. Keiho pu ding gari, keiho pu ding ahung tai. Tunai gari kakile diu dan hin ten kei nga lam kajot lou diu. Ivang phat nau khat hi, ga sei le. Igam u hi, igam u katin. Tulai hi, chulai. Chulai jong kati thei hin, ahin. Chulai mong, tulai um tapon, go, adei phat phat a ju ji in. Ahin, kum chia chu, May, June chu chulai hin. Ta veleu chun, jingkah lang go ju khovah ahin, jingkah ngo ju go mal pin ahi vang a lampi veleu chun. Ta hi go set kit ta lampi jong. Chi vang phat nau hi e. Lampi a go bai in. Ivang a pha in, imacha gari ho boi le hi la, le le thei ven. Tuni jong chu lai phei hi, lai phei katin lai sua hi. Gari kisin not jeng. Kipel thei lou va, lang gao kigo lou va. Chang chung lang gao kikham mo, ken kadon lou hi. Kadon lou kati le, kache suh pon. Chungla kum chama kum ya chu. Ka pha pon. Gari chu kipel mo, lai lampi nga chu kipel mo hin, hile kilom in. En chu ka sei nom hi di pon. Lampi u agot bai dan chu ka sei hin tin. Henge. Tua hi. Kasei manga OP kichai in, song kile uving kating, chong video. Tuni kham kham a kan sem chu. Chunan chai in kating. Aban, dam uva hile video sem kating leu. Kimaito kit dingin, kimuto kit dingin, kiti mu ve. Tuni nikho dingin nabonchauvin mangpha. Kan thon uve. Okay, okay, mangpha.